Demen mauq doang bati sekediq. Salaq pengelengkah ke lawah. Anu entan pembati lueq jaq bapaqan. Coba senggeq ibu ni leq atas mu menyerimpuh bareng. Nah, nu jaq lueq bati di sini jaq. Bareng kaca mati, di naraq kemaiq-maiq. Semalan doang. Padahal nyeken umbaq anak kan, nyeken seminaq din maiq. Nyeret mele tepengah anak, ndeqmen wah salaq angen. Dia nak kemaiq-maiq, kaku kecama tu. Ye kesebareng din maiq. Hah? Din maiq. Ketuan niki din maiq. Maiq ya, meno. Din bau salaq angen, din araq kemaiq-maiq. Din bau salaq angen, daruak tebe. Mut pengojek ke sekeq. Molahkah itu? Ya ampun, dawek. Tadaruan karunia saq teicanin sempat irup niki, mudah-mudah saq tau syukuri dawek. Amin. Kadun aruan. Laun dendeq sawan saq tecabut baru taq yaq nyesel lalo. Dendeq yaq umur niki yaq tecabut, nyawe niki yaq tecabut, lamun wah lalo sekali, engkah naraq bun petulaken malik. Masalah saq berkaitan kance ini doang yaq petulaken masih kebeleq nyesel. Wah saq bejanji merariq kance A. Ternyate lalon kecerut kance dengan lain. Kebagus nyesel. Kepedas ruen saq bedoe sapuq no leq taq baitane seher. Isiq angen nyesel lalo, padahal masih lueq saq solahan. Cume ndeq tekanggo. Dawek, syukur, irup masih sehat. Lueq dengan teican irup laguq ndeq tekican sehat mangkin niki. Zaman mangkin niki ke nyekerami searan batuk seleme. Ronerus batur murnang ke 11. Memariq becus-cus. Telih panas, ie bekorenan tan keluarge saq sungkan sakit mangkin. Lueq tekican irup, laguq sehat nenten teican. Lueq tekican irup, lueq tekican sehat, laguq ndeqn teican maraq sekadi nikmat mangkin niki, teicanin kemesangan ajung langkah lengkaq, yaq hadiri rauhin melinggih melungguh leq taoq saq solah majelis ilmu. Mawinan niki dawek. Ya sareng-sareng syukur, sareng-sareng cemohin tadah ruen napi tadah ruen karunia Allah Ta'ala mangkin dengan bacaan surah Al-Fatihah. Moga-mogi dewek pelungguh sami senamian selapuq teicanin karunia nikmat saq lebih solah, lebih bagus sebagai sangu modal yaq bakti taat ke arepan Deside Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin wa bi qabuli du'ai wa bi qadail hawaiji bi sirri asraril Fatihah. Saq kedue, sholawat. Moga-mogi Deside Allah Ta'ala senantiasa mencurahkan, menghantarkan ke arepan kehadirat Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Maraq meniki ruen dunie dawek. Musibah macem taoq. Gunung saq tinggang losor. Keluarge saq begedeng, saq bebale leq sedin aiq, banjir. Dewek pelungguh sami pun maraq meniki ruen rase. Mudah-mudahan barokah sholawat saq dewek pelungguh sami paos ataupun bace, ie jala tiaq tetulung Napi pun tadah ruen musibah saq terjadi, nggih, ie jalan tiaq teangkatan, tecabutan, teselamatin siq Deside Allah Taala. Mangkin niki yaq berselawat isiq selawat saq belo beleq keras. Niatin diriq lamun araq penyungkan penyakit dalem rage, dalem awak nike kadin sabih tecabut mangkin. Beselawat no endah. Nggih. Mulai mangkin niki. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. Keras, eh. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Alhamdulillah. Hadirin hadirat jamaah laki bini majelis ilmu rahimani wa rahimakumullah. Isiq dewek yaq tembe juluq. Tadah ruen pengiringan Kemis saq sampun liwat. Memang yaq sambung niki saq uwi. Laguq mangkin niki dewek yaq tembe juluq. Kadin saq jari pengiling, pekiling, pengenget, nasehat ojok diriq masing-masing. Karena lamun wah iniq diriq niki nasehat siq diriq, insya Allah araq bedoe kesadaran. Berembe pun kesolah, kepaut, kemai, lamun nasehat niki hanya berasal eleq dengan doang, sulit dewek pelungguh sami yaq tao berubah. Nikilah Deside Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ngendike beliau, "العلم كله في كلمتين." Ilmu nike seluruhnya begantung, begantoq eleq due masalah, due kalimat lain begantoq selapuqan. Isiq dewek yaq tembe. Pertame adalah, "لا تكلف ما كفيت." Wahai jamaah Tenggilis, keluarge saq araq eleq Tenggilis dan sekitarnya. Maraq meniki pengendikan Nabi, ceritaq baraq masyarakat jamaah laki bini saq araq eleq Tenggilis dan sekitarnya. Pertame adalah, "لا تكلف ما كفيت," dendeq bae pade paksaq laloq diriq, pogol-ogol laloq diriq, enggaq-enggaq doang sim pikiran sim angenan, "ما كفيت," napi saq sampun tetanggung siq Allah Ta'ala. Dewek pelungguh sami senamian teirupin siq Deside Allah Ta'ala, teicanin penanggungan alias tejamin rezeki. Niki kan, papuq-papuq niki jangke mangkin masih irup kembe rezeki masih sai tanggung Allah Taala. Sampun bemanik Nabi, "La takallaf ma kufita." Sampunan bae saq beratin diriq. Sampunan bae saq pogol-ogol laloq diriq. Sampunan bae saq enggaq-enggaqan doang tepete teboyaq. Napi saq Deside Allah Taala sampun jamin, sampun tanggung. Niki. Napi ruen, tadah ruen paice ataupun tanggungan Allah saq tetanggung niki rizki. Rizki niki Allah Taala jamin, Allah Taala tanggung. Laguq tadah ruen kelampan, tadah ruen entan masyarakat dewek pelungguh sami, ie taoq saq paksaq laloq diriq nike papah saq tetanggung siq Allah Taala. Baninte lupaq waktu aran waye sin boyaq. Ndeq taon kadang-kadang tadah ruen barang saq apakah niki, apakah kanggo atau ndeq, pokok saq mauq. Berusahe pokok saq bebati. Kadang-kadang iniq berupa te. Kadang-kadang iniq berupa te. Kadang-kadang iniq besumpah. Demi Allah, cene. Banik mati nganak kene. Sandel isine bani mati nganak. Ajin sandel ajin 30. Isin ya bani mati nganak. Jamaah keluarga saq girang bebisnis, girang berusahe, coba amalkan ilmu lewat berusahe. Ruwet saq memite, luwet saq sugul bedagang, hanya menjalankan ibadah. Ndeq napi jalan tiaq romboq rezeki nenten. Ndeq napi sepenter berusahe ampet tiaq teicanin saq lainne siq Allah Taala nenten bau. Coba beguru leq batur jogang. Mare lamun dait siruk ime, siruk nain. Ite tesuruq beguru leq dengan jogang ne pengot biwih. Coba dadar beguru serminan dengan jogang solah-solah. Dengan jogang nike jamaah laki, nentenan tao mikir laguq ndin wah bae yaq ndeq mauq bekelor. Dengan jogang nentenan wah mikir. Napi yan pikiran? Akal ndeq araq. Kadang-kadang penuntung mempinaq jari kecopong. Kadang-kadang penuntung mempinaq jari kecopong. Mu kadang-kadang ie mame ini saq bejilbab-jilbab maraq menike, den bedoe pikiran, laguq masin irup kembeq betul-betul kenyeket tecerite, nyeket teperetoq bahwa napi, bahwa dengan nike memang irup isiq Allah Taala jamin kehidupannya. Dendeq sampunan bae sai aparan diriq lantaran sai tao mikir ampet tiaq irup. No. Tidak. Dengan jogang berembe, nenten wah lalo begawean dengan jogang nike. Enggaq noh purun, ngelining saq ngelining, tokol saq tokol, den wah nambah. Den wah lalo jual sandel, den wah jual kelambi, den wah tao lalo ngojek, irup ndeq? Kemben irup? Nah, itu dia. Kemben irup, Allah Taala jamin irup, Allah Taala jamin rezeki. Ye, tadah ruen manah dewek baruq, ye maksud dewek baruq beguru leq dengan jogang. Ndeq tapi lalo guruin ilmu saq ngidur ngadul macem unikanen. Dengan jogang, den wah lalo memite, irup. Den wah lalo mikir irupan. Berarti dewek pelungguh sami, entah saq lumbar jok bangket, entah saq lumbar ojok peken, entah saq araq usahe sekediq-kediq, hanya menjalankan kehambaan, hanya menjalankan pastikan tadah ruen ibadah doang. Nike sampunan saya pikiran napi saq pire bati yaq mauq. Lampaq wah berusaha lillahi ta'ala. Lamun kanti bati yaq angenan lampaq, ujungnya adalah kecewa. Apa? Dewen mauq 10.000. Oleh-oleh. Berembe katuan? Kaba ketua kampleng biwih bari. Oh, steady. Ya kembe. Dia ndeq lawan ngeraos tiru rugi. Kemben. Karena memang sampun lalo pete boyaq adalah untung. Demen nyampe ale untung terus inget IP. Apa je IP ku bian? Apa IP nuah tedem si mukur kecerot. Di nuah tedem pite IP. Allah karim. Terus ya salah pengelengkah ke lawang teunin aruh baik. Isalaq pengelengkah ke lawang oneq teunin. Berembe tengeloncat lasing. Coba te nyelontak kadim kedros terus. Meniten musim ricak, lolat-lolat, apik-apik taq entun. Ini lalo sedemen mauq doang bati sekediq. Salaq pengelengkah ke lawang. Anu entah napa bati lueq jaq bapaqan. Coba senggeq ibu ni leq atas mu menyerimpuh bareng. Nah, nu jaq lueq bati di sini jaq. Kadin saq lueq buaq puntiq tesenggeq. Mun napi hubungan manusie saq tesenggeq, kadin haq lueq buaq puntiq coba. Saq mule kadin saq beleq-beleq buaq jaq mokoh-mokoh pungguq. Apalagi mantan bapak pengulu, wae. Haq mokoh-mokoh bapak. Kadin saq peletet buaq lemaq. Bab-bab saq maraq meniki dawek. Allah Ta'ala irupan dewek pelungguh sami, Allah Ta'ala jamin rizkinya. Entah saq memite jari ibadah. Lamun kanti kebalik, ujungnya pasti kecewa. Tame nendeq idap-idap ni jamaah bini ni. Jamaah laki tame idap. Kali saq lumbar juk peken, ndeq niatan ape tebati katuan. Enggak nak. Jalani ruen kehambaan, dagang solah-solah, engkah buru pate. Modalan bendin betulah terin mani. Padahal 10 telu sin beli sandal. Telakuq je 5.000, din betulah modalan tini kepakan. Ega maq kebagus. Jualan baik kembe modal madel. Dah, kadin saq jari ibadah gamaq, dendeq bae ajum-ajum barang lamut meli, lamut bejual, dendeq wade dengan lamut meli, udahlah jual. Pire ajin sandal niki? Oh, ampun, ya ini mauq bati, yaq jual aji selae sekeq. Baun aji 20, baun ariq bergaq doang. Romboqan due setenge itu. Mama due setenge ini dah. Eh? Dendeq bae kene modal bae aji selae, padahal 12 setenge ajin modal. Laguq kan hal yang untung bahaya. Watak terekeng niki gharar lain tame, menipu daya lain tame. Jualan bae, dendeq pikiran untung, Bapak. Sampi aji 7,5 juta sin beli. Lah, modal ndeqman tulak. Misal lamun mantuk ngidung jaq lueq bati. Bareng lamun wah mantuk mau rekut ruan alis ne jauh nyalaq tadi. Ispaning ruan. Lamun kanti pikir ujungnya, maaf, pasti kecewa. Tajah dewek pelungguh sami niki napi jaq juaq karye jari ibadah. Yang pun Nabi baos kene, "La takallaf ma kufita," dendeq bae paksa diri, dendeq bae yaq pogol-ogol laloq diri, eleq napi saq Allah Taala sampun jamin. Rizki beras, rizki kepeng, napi jaq juaq Allah Taala jamin. Lamun wah waye sembahyang mantuk kembe leq bangket nike, kaden saq araq ruen beden bungkak kance sesoq. Ndeq to tebedean bungkak kance sesoq, pade kebereng leq tengah bangket. Oleq kemben. Dendeq paran tasap bagus entanat gauq, bagus entat taletan, bagus entat peliharaan, kemudian yang berhasil solah, ndeq maraq menike, siapa tahu takdir Allah Ta'ala sembih pas yaq panen ternyata dateng wareng sengit, dateng napi teparan niki hama, kemudian bih selapuqan. Yang pun dewek pelungguh sami nyenggaan wah. Kat lalu ibadah. Ya sekat niki. Ni ibu-ibu nggih. Meriap niata jari ibadah. Engkah bayangan ruen mun semamet saq ndeq nyeke nyebeng ruen. Nyebeng betek jaq meriap ni meno. Lamun anu jaq bareh lelo ya si vaksin bareh. Panas-panas tanah ape di merasa nem kepetik tersi panasan. Nggih, ibadah. La takallaf ma kufita, sampunan peberat diriq barang saq wah tetanggung. Kan kebalik niki mangkin. Lamun masalah rezeki jaq bagus semangat dan boya. Ndeq ton aran ujan. Ndeq ton aran ujan. Kadu jas hujan. Coba bande jadi pengojek. Ngojek, jok embe, ampena. Padahal genter maraq ruen apa ante ruen teh. Enteh, araq jas hujan. Nah, lamun ngaji masjid, ngaji. Pilek kan bare teh, nyala. Saq kedue manik Nabi, la tudayyi mastukfita. Dendeq bae yaq sampe sie-siean diriq eleq barang saq memang dewek pelungguh sami temanikan yaq petean diriq. Napi nike? Sangu akhirat. Sangu akhirat niki jaq dewek pelungguh, tiang pelungguh sami temanikan siq Allah Ta'ala yaq peten. Ndeq tejamin niki jaq, cume teican modal doang. Tekican modal umur. Tekican modal sehat, tekican modal-modal saq lain. Lamun untuk pahale sangu akhirat jaq tiang pelungguh sami nikilah ye saq temanikan. Laguq ye girangat lalean. Coba. Akan ditemani ya, ande-ande ya pade dong tati angenan sangu saq lemaq kance saq mangkin ya wah keruan sila. Laguq ye kebalik. Lamun dunie ne jaq, ya Allah. Apalagi tejari dagang, sedaq-edaq penedem. Kali sohor ke sekediq nike papat penedem. Sai. Sai. Apa? Ada biwih baru empat mujair. Apa? Anu, eklete tukah kepeng. Wan saq meleng-meleng, gamaq mu. Akan vaksin. Pire? 1000. Aklite berutang ngene. Berutang ngene. Sedaq penedem. Siapa suruh? Coba ndeq bedagang, ayo boyaq. Nilah, apalagi te bedagang ni sedi rorong, selapuq dengan sebetelah maru dengan ngisi minyak doang ruen. Angan. Ya ampun, konsep irup niki jamaah senamian, isi dewek kebukaan nggih. Lamun masalah barang saq tanggung siq Allah Taala jaq engkah peberati laloq diriq sampe taq lupaq sembahyang salat, ndeq taq mauq lumbar ngaji, ndeq taq mauq beramal soleh isiq, kembe Allah Taala jamin. Irup te jaq tanggung tuah rezeki. Bih jari rezeki. Nate tanya. Meno kontek-kontek tapi pikiran. Laguq lamun akhirat te jaq maaf, lamun taq ndeq koloq-koloqan diriq, lamun taq ndeq sadang-sadangan diriq, lamun taq ndeq kirim-kiriman diriq jaq sai yat harapan. Anak jari yat harapan. Pret. Anak jari harapan. Ah. Apalagi ne kena pendait. Merariqin doang lamun kena pendait jarang lite boyaq. Maka-maka anjauq topat 10, laguq telu jelo meruq. Anaken mukur ngaken, pituq nyembihan. Itu nyembihin dia. Baru nia toeq-toeq topatan. Isi inaq saq teboyaq, anaken nangis. Inaq menyom aja deh kanak-kanak. Ai, werasaqne sebungkit. Makan-makan oleq beras menjauq sekarung. Berembe. Lueqan jauq oleq. Sekarung Bulog menjauq beras inaqan oleq. Malik ke bepese-pese. Inaq, ndaraq siq belanje. Gamaq. Laguq isiq cemoh pekayunan angen dengan toaq, timan-timan meno. Leti anak kelema, araq basuran beras sedang jauq nike. Alah. Ya pun bau harapan jol. Yang nyeket sama sirup, dendeq harapan laluq sumbangan iriq dengan lain. Mumpung Allah Ta'ala masih ican umur, beramal solehlah, berbuat baiklah semampu, setowok-towok kentat yaq jap irup niki dawang. Itu nggih. Dia jadi pembukaan jolo. Lagu lamun tutuq jaq bau masih. Angkaq akte do kamca. Pasang kacamata bu gagahan sekediq. Niki. Eleq Kemis saq uwi, berembe ruen keunggul, berembe ruen kemelik dengan jeleng. Barun due, mangkin niki saq nomor telu. Itu. Menurut pemaran, menurut idap rase, nggih, jeleng niki hine pade. Tapi lagi taq jelengan de semel telaiq siq batur. Enteh kembe jok bale. Tibe te ketemuan de jok bale. De semel laloq saq tesermin teseriuq ruen bale saq beganjel isiq tereng. Dengan jani mun kunci enentan, remote isin buka lawang. Lamun ie jani remote, nyerimut. Gamaq udah sambil nyerimut nyerenteng bukaan diri lawang dengan cetek. Bapak remote si buka lawang. Remote si buka lawang, Bapak. Ha, teleset nende. Dawet. Laguq menurut agame, menurut Deside Allah Ta'ala, dengan jeleng nike mahal luar biasa. Nah, mangkin niki kemolek, kesolah, kehebat tadah ruen karunia Allah Ta'ala, kolen ojok dengan saq jeleng. Allah napi? Idza qala al-faqiru subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar mukhlishan. Apabila dengan jeleng, pengendikan Nabi, mun baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar mukhlishan, dalam keadaan ikhlas dan baca. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Lanjut. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kadin saq solah huruf barisan, papahan saq kalimah sekene, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ndeq saq, "Wala haula wala quwata illa," belo netaq anjarin. Kadin saq kenaq huruf, kenaq kekali, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Apa? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Dengan sugih memace, dengan jeleng, dari pelungguh sami saq jeleng-jeleng memace. Nah, pengendikan Nabi, "Lam yalhaqil ganiyul faqira," dininiq yaq pade, dininiq yaq dait bacaan dengan jeleng isiq dengan sugih. Dengan jeleng mace, "Subhanallah." Dengan sugih, "Subhanallah." Dengan jeleng ikhlas, dengan sugih pun ikhlas. Dininiq yaq pale pahale kesolah kemelik bacaan dengan jeleng siq dengan sugih. "Wa in anfaqal ghaniyyu ma'aha asyrata alafi dirhamin." Walaupun nejaq dengan sugih nike demen wah inggas memace, mun sedekahanan malik kepeng 10.000 dirham. Itu. Mangkin coba tang boyaqan, pire-pire kire-kire keluweqan lamun 10.000 dirham. Nah, itu. Jari, sekeq dirham nike lamun yaq terupian sekitar 4.000. Berarti 10.000 kali 4.000, 40 jute. Dengan jeleng memace subhanallah sabaruq, dengan sugih memace, dengan sugih dininiq yaq pale amalan dengan jeleng, walaupun jaq demen inggas memace, mun sedekahan kepeng 40 jute. Seneng ndeq jeleng? Seneng. Seneng. Ngambe, terima kasih mele sugih dikini. Ndeq. Seneng. Iya pun penting. Dewek pelungguh sami niki angen ate niki kadin saq selalu tepopok tepandiq isiq barang solah. Masalah tadah ruen ta saq teicanin jeleng, ta teicanin ndeq araq, lamun takancein kance iman jaq ie solah, ie maiq doang. Coba dawek, sai ndeq kelebet jeleng. Seluruh amalan dengan jeleng, den bau sinaq paleq siq dengan sugih. Dengan jeleng lumbar berjamaah. Dengan sugih lumbar berjamaah. Pahale dengan jeleng lumbar berjamaah, den naq bau dait siq dengan sugih. Kembeq, lamun dengan sugih, wajar demen berjamaah. Kepengan wah araq, sangun wah araq, balen wah solah. Laguq lamun dengan jeleng, Allah Akbar. Nih, wah taq pikiran ape barian kaken. Ah, betul. Ambon doang, barang araq kulupang. Lamun dengan sugih dengan, weh, wah ngolo perasaan, penyampahan doang, wah keruan. Nggih, sangun bije jarin wah keruan, balen wah solah, dengan jeleng pas ngaji maraq mangkin, ujan, pikiran ebus. Nah, ni jaq ebus, wah. Temunggaqan beduen galeng araq sekeq. Ie lupaq nalih papah ebus. Tipah naq sekeq, ebus, laguq dawek dengan jeleng nike adalah sesuatu hal yang memang sangat luar biasa leq arepan Deside Allah Taala. Ya ampun, dendeq demen jeleng sibuk ya pete sangu aiq hele dunia niki wah mule ye ruen te lueq anten beramal. Kadet saq ndeq bau tepaleq siq batur sugih, mangkin tot bersaing kadet lemaq leq akhirat dengan sugih mele ten jeleng. Itu dengan sugih mele ten jeleng. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ye isit antem-antem diri. Dengan sugih lumbar ngaji, dengan jeleng lumbar ngaji, tetep ndeq naq bau paleq pahale dengan jeleng niki. Nah, apalagi te nyerabat-rabat jalan bangket kedesor-kedeser ni kan. Yauq, kejoq jalan te ndeq naraq montor ke ni, laguq nyekan boyaq tengkung. Oneq, lampaq ngaji mesaq bepayung. Laguq mbeh ente jalan lampaq bilang-bilang bawa lambah. Yauq. Mbe jaq jalan mente? Kan setiap lengkaq 1 tahun ibadah, laguq kan boyaq tengkung. Lampaq bae, lamun dah mule net mudahit tenen no. Ni ngeliding bawa lambah batur, bare peneng-peneng oleq-oleq. Nyalaq aku. Tengkung ndeq mauq, tekampleng siq jim tiwase. Aduh, nasi si nongaq bejoq lambah batur. Separ selapuq barang putiq men parang tengkung. Ona Softex teketeh bawa lambah lalu jorat makan-makan teng alah salah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Dalam salah satu riwayat, Deside Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bebaos beliau, "Raitu lailatal mi'raji bahran." Tiang manik Nabi muk dait, muk bolokin, kenyeke saq mi'raj laeq araq sopoq lautan. Dendeq bae yaq bayangan lautan saq araq leq Ampenan, lautan saq araq leq Labuan Lombok atau Lembar, anu kocet nike jaq. Lautan nike manik Nabi, "La ya'lamu miqdarahu illallahu ta'ala." Ndeq naraq sopoq sepeleng dengan wikan, dengan ketaon, berembe kedalem, berembe kegaluhen, kecuali Deside Allah Ta'ala. Lamun taoq pemandian saq araq leq daye, wah jelas, benang setokel. Berarti benang setokel, wah tutuq setokel, tutuq. Lamun niki jaq, nenten araq wikan, nenten araq ketaon, berembe kegaluh, berembe kedalem, kecuali Allah Ta'ala doang. Terus, "Wala syati'ihi malakun ala surati thairi." Laut saq maraq maniki kegaluh, eleq sedi niki Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala mun pinaq malaekat, eleq sedi nike maraq ruen kemanukan, maraq ruen kedit. Dendeq bayangan kedit murung kecepret sede gede. Atau murung kebeco, kocek lalu. Keleteken doang kedit nike, eleq poto bat sampai poto timuq, engkah kebelian. Nah, maraq menike model, "Walahu sab'una alfa janahin." Kedit saq baruq, saq mule adalah malaekat, tepinaq siq Deside Allah Ta'ala maraq ruen kedit, ndoweang 70.000 keletek. 70.000? Nah, mu pire keluweqn, wah taq mulai bingung, wah berembe kebeleqn. Mane ande taroh jaq keletek, kan bait sekecot niki cukup. Nah, idza qalal abdu subhanallahi, apabila hamba Allah, dewek pelungguh sami senamian, baca kalimat subhanallah. Demit baca doang kalimat saq kene subhanallah, taharraka min makanihi. Malaekat saq baruq tepinaq siq Allah Ta'ala eleq sedin lautan niki nguit. Subhanallah, nguit malaekat. Nah, wa idza qala walhamdulillah, apabila malik mut sambungen baca paos kalimat walhamdulillah, napi? Basata ajnihatahu, keletek saq keluweqn 70.000 baruq mun kelah isiq kedit niki. Sang. Subhanallah. Nguit. Walhamdulillah. Mun kelah keletek. Lamun ibu-ibu kelah keletek jaq 70.000 ambu sungguh. 70.000 ambu sungguh. Nah, baruq due, subhanallah, walhamdulillah. Malik, wala ilaha illallah. Demen tebaca doang kene la ilaha illallah, toro malaekat saq baruq niki demen kelah keletekan nang kesur. Prak, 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 nang kesur. Demen kene, wa idza qala wallahu akbar, demen baca doang, Allahu akbar, auqa'a nafsahu fil bahri, langsung malaekat saq nang kesur baruq niki penyelam diriq ojok dalam lautan niki. Baca joloq. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Demen baca doang, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, yakhruju fayanfaddu ajnihatahu. Malaekat saq baruq nyelam niki langsung sugul. Cut, cut. Sugul, mun kerap keletekan saq 70.000 niki, mun kerap kebes. Brek, brek. Napi unin? Brek, brek. Menengah jari kedit bae. Fayaqturu min kulli janahin sab'una alfa qitratin. Nih. Setiap keletek nike 70.000 keluweqn resit. 70.000 keluweq tetesan. Itu. Keletek saq baruq keluweqn 7.000. Setiap keletek pas entame juk dalem aiq nike demen tuwis, mun kerapan nike keluweq resit nike 70.000. Lamun tekalian, 70.000 kali 70.000 sekitar 4,9 miliar. Wow. Sampun serminan kepeng 4 miliar. Mau taq beli aiq susu jaq, mauq piaq jaq kolam. Siq lueq kan. Apalagi tebeli kerupuk. Apalagi tebeli acan jaq matet siq ambun. Siq lueq. Demen maraq menike, fayahullahu ta'ala min kulli qatratin malakan Setiap tetesan, setiap resit nike Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan jari sekeq malaikat, fayusabbihuna, malaikat nike senantiasa bertasbih, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Terus, wa yuhalliluna, senantiasa berzikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wa yastaghfiruna, terus tunasan ampun, liqailiha ila yaumil qiyamah, ojok sai jaq juaq saq bacen sampai hari kiamat. Demen tutuq doang baruq langsung 4 miliar, 47 miliar jari malaikat sampai jelo kiamat tetep betasbih, tetep bezikir, tetep tunasan ampun, selapuq nike tulak ojok dengan saq memace. Masalahnya adalah ndeq tao yaq gaweqn kecuali Allah Taala yaq tulung bantu. Banian kerem ladan lidah niki daripada yaq ucap barang-barang solah. Ye no ampun gune ngaji, kadang sini tepelembut angen niki. Lamun alim jaq alhamdulillah, wah mentan alim wah dawek. Selapuq mentan hukum, laguq angen siq gaweq niki berat, kembeq, ndeq uwah putih tetebing bekakan ate, berembe care tebing bekakan ate, girang-girang hadiri majelis ilmu. Majelis ilmu saq mbe tao maiq idap, mbe tao yakin idap, mbe tao paham idap. Ye lai ngaji. Juk niki, ndeq miniq yakin, ndeq miniq paham, ndeq miniq ngerti, nggih, ndeq miniq ikhlas idapan, engkah dateng, percume. Lalu ngaji jari oles doang, ndeq naraq kene tiaq gaweq amaliyah, lamun tiaq gaweq karyayang hanya sekedar jari rue ojok batur doang. Yang kalau mut ngaji jaq besenjate napi? Ikhlas. Besenjate napi? Paham. Besenjate ikhlas kance paham niki. Lamun kanti wah due niki bedoe tejaq dawek hadirin. Laguq lamun kanti ndeq iniq paham, ndeq iniq nikmat, nggih telu niki, paham, ikhlas, nikmat niki, ndeq mauq jaq sulit tetiaq kembe, sulit tetiaq mauq saq solah-solah. Jari rue doang, pokok saq uwah bekecipoq, bekecipoq maniki. Kade saq tekican nikmat, tekican paham, tekican ikhlas. Subhanallah. Nah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ye poroq-poroq sambil saq jagaq-jagaq warung, ndeq bepejagaq dengan belanje. Ape jaq gaweq side inaq jagaq warung, cocok. Dengan belanje jambeh ente rue hang lembar-lembar, maka-maka wali itu berutang. Dunie saq maraq-maraq menike. Laeq Nabi bebaos ke napi, "Likulli ummatin fitnatun wa inna fitnata ummati al-malu." Setiap umat ie bedoe cobe, setiap umat bedoe fitnah, setiap umat ie araq jari ujiannya. Ujian umat kaku, umat tiang manik Nabi Allah, al-malu, harte bende. Ujian dewek pelungguh sami, umat Nabi adalah harte bende. Coba bae, lamun bedoe selakian semame, berharte begaq sugih, timaq ndeq sembahyang, weh, ndeq kembe-kembe, ndeq kembe-kembe, pokok saq araq benget si belanje jaq, wah, oh ni. Ya, sembahyang tene ndeq. Cobe, cobe, harte adalah cobe umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki bapak pengulu niki. Girang meken. Biase lamun dengan meken girang kene lillah. Lillah aneh. Dalam hukum ataupun huruf, araq saq teparan aran huruf kasam, huruf sumpah. Huruf sumpah niki araq telu kelueqn, araq wau, Araq baan, araq taan. Wau, ba, ta. Ie ampun bau tame dalam kategori sumpah. Kadin kadu huruf qasam nike. Wallahi, wabillahi, watallahi. Wallahi, watallahi, wabillahi. Araq telu kelueq huruf sumpah. Ie ampun bau tame dalam kategori sumpah. Berembe lamun girang kene lillah. Lillah niki lamun secara ilmu nahu, lam niki teparan lam harfu jarrin lil milki, teparan teartian kene lillahi, karena Allah lamun taklil, lamun kene milik adalah milik Allah. Laguq wah ie doang ni girang, lillahi. Lillah aneh tijaq, lillah. Kalimat niki nenten man yaq bau tame dalam sumpah. Wallahi teartian demi Allah. Bau nendeq kadu wallahi, laguq lamun kene demi Allah nyemakat. Lamun kene lillah masih ndeq man bau, laguq apik lamun araq kalimat saq maraq meniki, ye gare-gare tiaq nyelaku. Apik. Salah sopoq aran jelo kiamat adalah Yaumut Taghabun, adalah hari mbe dengan saq rugi idap rasen, ie ton teadili lemaq leq jelo kiamat. Yaumut Taghabun. Nyempun lamun wah bener-bener, lamun wah bener-bener, nggih, bener-bener pekayunan angen niat tem yaq lumbar mekel lillahi ta'ala. Ie teturut, ie tekancaqin siq Allah Ta'ala. Ie tepemudah segala urusannya, dawek. Baru-baru basen Bapa nike lillah. Tame jadi sumpah, ndin bau. Berembe lamun teburu pate, mudah-mudahan telaib segenter dengan kenyeke laknat diriqn, kenyeken puji rarah diriqn. Adene. Ibu-ibu, ibu-ibu, ibu. Ilmun pelungguh mangkin niki lumbar belanje, lamun kanggoqn bait barang dengan nggih, lamun ndeq kanggoqn kah bewade-wade. Masalah sumpah, masalah wallahi yang termasuk sumpah. Wallah. Jari maniki nggih, dalam hukum fikih araq khusus bab tentang bab sumpah meniki. Bersumpah dengan nama Allah atau sifatin min sifatihi, atau bersumpah dengan sifat-sifat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala maniki. Jari lamun tekadu wau nike jari huruf sumpah, berarti masuk dalam kategori sumpah. Laguq lamun bahasa Arab, wa nike artin dan masih. Wallah, misalkan, dan Allah, isin teartian masih. Ie pun melin pedas-pedas kedudukan, apakah niki masuk dalam sumpah ataukah tidak. Ie pun, niki kan pengajian tetep. Bab-bab maraq niki lemaq bahas secara detail tentang bab sumpah, dalam tetep muamalat. Cuma lamun araq nggih jamaah saq kayun penjelasannya, cuma dewek jelaskan secara gamblang doang juluq maraq meniki, kade saq hindari gamaq kalimat-kalimat isiq tiaq berat lemaq. Iya, dalam Al-Quran niki kan, "Ma yalfadhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." "Ma yalfadhu min qaulin," nenten araq kalimat saq mut keluaran. Nenten araq unikane saq mut pesugul, "illa ladaihi raqibun atid," kecuali malaikat Raqib, malaikat Atid mencatat selapuqan. Ndeq araq aran goloh niki jaq. At goloh catat. "Illa ladaihi raqibun atid." Ndeq araq aran goloh. Angkaq ie jam, Yang petaican siq Deside Allah Taala niki, air liur niki ye tawah kembeq, kade saq ndeq bae yaq panggel-panggel, ndeq bae yaq jenuh-jenuh, yaq kerem lidah niki lamun ndeq penting. Coba na mateng, lelah. Yang pun ye tawah di kelor niki, mun ndeq bae yaq loas ladan atau lidah niki lamun yaq tekerem. Pire coba senjate, pire kelueq pager lidah niki? Ime adalah pager, nae pager, kentok pager, penenteng pager, irung pager, lidah, sampin biwih. Lidah niki, niki jelamer niki adalah pager. Gigi isin tepager, 32 gigi isin tepager. Lamun kanti wah sugul, wah santer isin terekeng macel, aran lidah niki yang pun lueq lalo isin tepager. Al fitnatu asyaddu minal qatli. Saq aran fitnah unikane lamun ndeq kena, niki adalah lebih dahsyat daripada pembunuhan. Tuh. Yang pun niki pager nia niki. Yang pun, ma yalfadhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Nenten araq kalimat sugul kecuali terus tercatat. Yang pun lamun ndeq kena jaq wah. Ibu-ibu lamun ndeq araq kacet ngayung kah lalu ngelining. Ngelining nyangkok. Padahal wan tak lelah lo makan, lalu nyangkok. An merok-merok bae. Embe jari nak kake tunin meni. Am kembe di dalam tao, meles ngobrol-ngobrol den lah, ngobrol-ngobrol. Meruk-meruk kembe leq gedeng, lamun ndeq araq yaq puruk. Inggas magrib dengan zikir, dengan macam tepuruk nia nyangkok belusur cerita penyusahan. Hai, saya cerita ibu nyenyisik. Nyenyisik. Au, andih. Mubareh mu selakian muni uret tu. Mem taon. Ape? Dikoq bareng tindoq kejamaan. Tu. Kebagus ruen jelamer tajem. Dikoq bareng tindoq kejamaan. Pire taun tu di meni. Ega mah. Ye kembe. Atu wah kak cerita am. Tu di meni. Beng-beng dengan itu penasaran. Dia mata ketua mari. Dia nem tahu. Aku mau cerita. Ndeq naraq, ndeq naraq sebinian saq nine paling ndeq kulun lamun kanti rahasie selakian masih sebut-sebut. Ie tao te ie mendeq belet ten mesaq. Engkah mecetahan, udah pengadilan leq ngelapor, kadang tepasah nikah. Lah, ni men pinaq nyisin belanje. Lemaq wah saq tebeng siq amaq nanu unin menikah. Mem taon, no ape? Nikah tebeng kepeng juri. Ya pun, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Hunna libasul lakum, ibu-ibu adalah pakaian jamaah laki. Wa antum libasul lahun. Pelungguh sami jamaah laki adalah pakaian ibu-ibu. Pade saling pekelambi, ndeq nape pade saling belian kelambi, laguq pa saling elip. Lamun araq, kire-kire sai yaq aib ruen jaq elip. Laguq ie tukang cerita, lantung-lantung onas korengan eleq loang boeten mun ceritaan semamena. Timaq jaq ganteng bapaq anti mem taon aturi kami. Koreng nete eleq boeten. Allahu Akbar. Gamaq. Iniq maraq menike lah nampure nggih, bejoraq tang maniki laguq iniq tetu. Kade saq iniq gamaq, ya saling andek. Saling andek. Timaq dia teketuan kene, ya berembe jaq amaq jujuk side, ya tao. Siq penyayang. Kan ie rue kaku ni, dikuah tebeng tegel-tegel api jaq kenani. Meno-meno lah jolo angkat tadi julun dengan. Didi minta ketua diton mau lalu. Mun taonan. Apa? Kelaeq bareng kance amaq ti, ndeq naraq kemaiq-maiq. Sembalan doang. Padahal nyeken umbaq anak kan, nyeken seminaq ndeqn maiq. Ngereh mele tepenganak, ndeq men wah salangan, ndeq naraq kemaiq-maiq kaku kance amaq tu. Nyeken sebareng ndeqn maiq. Hah? Ndeqn maiq. Ketuan niki ndeqn maiq. Maiq ya, menoq. Ndeqn bau salaq angen, ndeq naraq kemaiq-maiq. Ndeqn bau salaq angen, ndaraq tebe. Semame ketijaq memang is the best. Ini dengan mana? Ni sedia nanti. Kemben. Poro-poro gamaq, subhanallah. Bareh nggih andeq naq pelungguh sami jemaah laki, eleq gendeng terus sembahyang berjamaah kance ibun, timaq jende tau wirid belo-belo, langsung, ibun, satu, dua, mulai. Subhanallah. Ndeq tau hak kena Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaikas salam, salam, assalamualaikum. Ndeq tau sebelo-belo salam, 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 salam. Adindaku sayang, kita wirid. Satu, dua, mulai. Subhanallah. Karena ndeq kanggo, no. Mesebut tenang. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaikas salam, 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 assalamualaikum. Ah, maraq-maraq menike lamun ndeq tau sebut, udahlah, biarin aja. Mbe semula pokok langsung bae. Poro-poro meh ati nggih. Subhanallah. Seminggu doang maraq meniki. Wah, wah, oh, terasa nikmat, terasa demen kelebat. Ye tan tekican siq Allah Taala kenikmatan, kemahrifah Allah cinawi tentem Karto Raharjo. Nas bitakhir, wallahu bitakdir, pengendikan Nabi, manusia enggak antanaq tau Allah berencana doang, laguq Allah Taala saq menentukan, saq bejap Allah Taala. Nggih, yang pun dawek asarang-sarang berdoa mangkin niki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar wa tawaffana ma'al imani wal islami wat tauhid wal ma'rifah. ولا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله، ولوالدينا ولوالدي والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Sanentan man dewek ya tunas pengendika pamit, lamun araq atur dewek saq solah saq kaos saq gulu kena, ikalah karunia ilmu Allah Taala. Mudah-mudahan satu jadi amalan. Amin. Kaitan atur dewek saq sisip salah, kurang solah, kurang paut, selapuq niki adalah akibat kebungulan dewek pribadi, mawinan niki tunas maaf saq bebelingking, ampura, ampura, sinampura. Tutup majelis ilmu dengan baca kifarat majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.